Poʻe meiʻa. Tāpura māʻa. Tīhota. Pape vānira. Pia māʻa. ʻIu haʻari. 12 meiʻa rahi mea para. E rave mai te meiʻa para, tātara te paʻa, tuʻu atu i roto te pāni pape. Tunu 30 miniti, ʻia ʻama, faʻaruʻe te pape. E vaiiho ʻia toʻetoʻe. Faʻahuhu te imu, roto hōʻē ʻāuʻa rahi, faʻararerare maitaʻi te meiʻa ia te rima. Faito hōʻē ʻāuʻa meiʻa, hōʻē punu taipu faito pia māʻa. Tuʻu pape vānira. Tuʻu tīhota. ʻIa oti faʻarapu maitaʻi te taʻatoʻaraʻa. Tāhinu te fāriʻi māʻa ia te hinu māʻa. Tuʻu te poʻe roto te fāriʻi māʻa. Tāpoʻi te poʻe. Tuʻu i roto i te imu. Tunu e hōʻē hora e hau atu. ʻIa ʻama te poʻe, tātara mai rāpae au te imu, oti ʻiriti te tāpoʻi. Faʻaineine hōʻē ʻāuʻa rahi, tuʻu atu te ʻiu haʻari e te tīhota. Maniʻi te ʻiu haʻari i roto te fāriʻi poʻe. Tāpūpū atu ai. Tāmāʻa maitaʻi. Bon appétit.